الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bali pangenin tanu sa Allah, mipitera antu, na sia nakaukit kani Haja Safia. Pangenin tanu sa Allah, taliman nu Allah, endu su kapendalu, pangenin tanu sa Allah, baluin nu Allah su nan a dalu sa batalu salkanin, enggu langun a batalu, pangenin sa Allah, iawan nin mangagan, sabap kanu kabarakat u pidtalu a kapanadaka. Kagina ka maitu na nia tanu samay sa ika-21 kanu Ramadan. Ashrul awakhir. 10 timan bu i nasama. Nia ba i binadtuan sa ashrul awakhir. Entain i da makapegang sa napegang. Sambi nu bu i dua wati na ini ikali pendanu. Upama ka ilen ta nia ba ashrul awakhir, na ya tanu man sa nia kabagaga, di kapedtulug, kagina pembantayan tanu su Lailatul Qadr. Kagina su Qur'an na ya nin kinatulun na magabi. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ikadua, na su Qur'an na ya nin kinatulun na Ramadan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Upama ka ilen tanu na da den pinakamapia a ulan-ulan sa hadapan sa Allah, ya tabia Ramadan. 12 su ulan-ulan. Iganat sa Muharram, Safar, Rabiul Awal, aden bun sia ba salkitanu a apia ngin a ulan-ulan i na di nin pakalangaga. Ugaid na ya nin pakalangaga January, February. Na liu pan sa di nin pakalangaga su ngin u ulan-ulan, ya nin pakalangaga na January, February, na kalangag nin pan menem samba sa January, February, taman a December, endu samba i pedsela-sela nu manga kapir. Ka tig nin February 14. Na mamung ko ni bunaga. Ilay nu ba? Mauma i December 31. Katanuran nin gaid. Mamung ko di temug. Ugaid na amengka Lailatul Qadr, 200 ibabala. Ugaid amengka timbagu lagun, di 200. Na ilay nu ba i kalugar a kabagagama tanu. Kauya bu sa maya katarawih. Uman sa kamagabi na sakajudz. Ay na malu mapia. Ka u di ka pakagaga pedtamat sa Qur'an sangali, uman-uman tarawih na sakajudz, ya kaganat a Ramadan, da ka makakhatam, da ka makatamat sangali, ugaid na tangila i nakatamat. Kagina su imam na ya nin ipedsakep na sakajudz. Na di tu intu ganggula, kagina malugay su gilek sa Allah. Ka upama ka katukawan sa sakajudz i isakep, aden mun sambagian nin pedsambayang a kalipunget. Tig nin nia den i kuget a kasakep. Last i nia. Taman sa indawan nin, tig nin, hey, endaw ka pedtarawih, tig nin sani. Makajendit ka. Sa maitu na sakoras bu intu a tarawih. Matayu nin i makajendit ka. Taman sa di aku mbabalingan sa edsambayang. Ugaid a pambasketball ka. Ka apia taman a pedsol, pegkikiki marupan-rupan. Na ya usu sia na kapembasketball nia tenampan, amaingka timpu na nia den ba asrul awakhir. Ya tanu pan enggulan kapamatia sa Qur'an kagina su Qur'an na nia su Ramadan a nananggit sa kanu Qur'an. Upama ka ilen ta si Imam Shafi'i rahimahullah, na uman makauma i Ramadan na langun na kitab, da kun batian. Ya nin bu batian na Qur'an, taman sa nakagus i tudtulan ki Imam Shafi'i, sa amaika mauma i Ramadan na pakadua nin gatamat i Qur'an sa dalem a kagagabian. Pakadua. Sia sa lekitanu na kayami kani Ramadan, da pun makatamat. Kagina panun i katamat nin sa di mataw matia. Ka u mbabantangan tanu man sa maya, na langun a nalimud a ba nian na ya mauget i uras nin sa ka-Facebooking kumin sa kabatia sa Qur'an. Karpana mege mong ko da TikTok katok. Buneg a bena. Pedtalu yang katalima sekanin, dikena kabuneg a besen. Asa na nia manga katok-katok anan a da katagay. Ugaid TikTok anan a gakayan ka saguna sia sa agama, da problema. Na kagina ka maitu pembantay tanu sa nia ba sa puti mana magabi. Ngintu ka pembantayan, kagina banaken ka san su Lailatul Qadr. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na katawan nin endaw san bagukit. Ugaid na endaw i kauma na sa puti mamba nia, na sadda mi'zarah, pembagel sa pakut. Wa ayqadha ahlahu, taman sa pamukaw nin su manga kaluma nin. Manga kaluma. Katawan i galebek u Nabi, amaingka mauma i nia ba sa watia na sama uri siu timan, ahya lailahu. Baguyagen su magabi, sa di nin pedtulugan. Taman sa embagel sa pakut, taman sa pukaw nin su manga kaluma ka kena sekanin bu i semimba kanu nia ba a magabi, ka pabagamungan su manga kaluma. Di na nua. Ngin i maana nin, importante besen a benal i nia a magabi, kagina manga baba geri umul taw. Kena mana kani Nuh, ki Adam, si Nuh alaihi salam, na ya nu kayan lun, ya nambitiala sa Qur'an, kauget a kinanda'wa nin, na ka-950 lagun i kinanda'wa ni Nuh. Kinanda'wa pun intu. Na kaya di 900 lagun. Kena mana kami nia. Bagu pun. Pidjanggo ri bagu tengka pendadawaya kay. Si Nuh na ka-950 lagun. Na di makanda'wa intu pun i kaliu nin. Ya nin maana, samiken 1000, ya bi 1000 i umul ni Nuh. Na lekitanu na ya bu katatapan na 60, 70. Upama ka ya nengka umul i 80 lagun. Na di ka menem temagu sa langun a namba na perfect sa simba sa Allah. Enduken, dikena ya nengka kinaliu i midjambayang ka. Upama ka enggan ta sa kinabanay midjambayang na aren antu na minebpun na 20 lagun. Mau na kabanay be namba. Ka aren bu manusia na lagi a bianden, ka sakali na kaurub sa masgit a binantial i buneg a. Namba na nagabian. Nagabian a bena. Na upama ka 80 i umul nengka na yawan ka i 20 antu, karana tagan. Ya nengka bu ibagatu na 60. 60 lagun bu. Na menem ba 60 lagun ba nan na kena pun perfect. Enduken, aren pun san ba kinan nengka iniharam a Allah. Ikadua, aren pun san ba da nengka ipagayun, aren antu a getin sa kapatay i di ka pagayun. Subhanallah, nia ba i kaped a indua tanu, sabap sa kabarakat a Lailatul Qadr, ya Allah, langun a dua nu ulipen ka na pedtaliman nengka, ya mungami kanu dua nami, papamagayun ka bu su manga leader ami. Enduken, da man gabiktima amaingka di mamagayun su gunutan, ya tabia gaunsanan i kapegkapasang u katamanan u manga taw pegkamanian. Gaunsanan. Na ika angka kumba, aren antu a tegkaw nian den su lekitau. Lunsanan nian pon sa di pon mamagayun. Na gatalima nami ren a maya i tegkaw nu kawagib ami a manga ayuda nami. Talima nin ren, kagina nasanay kiran. Ugaid na di nu ren bu lunsan i seri ko pon mamagayun. Na ilen tanu. Sabap sa mababa i umul ta, 60 lagun bu i iatu ta. Na ilay nu kun ba i 60 lagun a ibagatu ta, ka apia sekita i kemuinta lun, na ngin den na kapia, enduken? Bonus nengka. Satiman bu a magabi, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ilay nu i kinadtalu nu Allah. Satiman anan a magabi a aden su Lailatul Qadr, ya pantumu. Ilay nu ba. Dikena ya nin pidtalu i mana 1000 ulan. Di, ya nin pidtalu, ya pantumu. Ya nin mana minuna pan sa 1000 ulan. Na upama ka enggan ta sa lagun i 1000 ulan, na 83 lagun enggu 4 ulan. Su kanggalebek nengka sa galebek a mapia. Satiman a mapia na enggalebek nengka sa natabu su Lailatul Qadr, ya pantumu sa naka-1000 ulan atawa ka nakalabi 80 lagun. Entu ba na kaisan antu a mapia kanu Lailatul Qadr, kumin kanu nakalabi 80 lagun i kinanggalebek nengka. Upama ka edsambayang aku sa timpu a aden su Lailatul Qadr, kinatahajjud ku ba nan sa nakaisa bu, na umana bu ka makagaga aku edtahajjud sa di aku ren temulug, di aku ren keman, di aku ren minem, di aku ren menda, u makagaga aku bu tahajjud sa maitu ba i buntal nin, na ya pantumu i satiman antu a tahajjud nengka asal ka nakadsengan san ba su Lailatul Qadr. Maitu bu man su kapanasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ugaid na ya marakel atur-atur. Ugaid umengka pe-text, ba't ayaw mo mag-reply? Matag gaga yuki gaid na di temu ka makadatawa. Ugaid na patasbih ka. Kalima 30 ka minutos, baliung den. Di nin made subhanallah, subhanallah, ka tig nin subhanallah, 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 tinemu gi bu nengka. Na, ilen tanu. Bali pedsaken tu i namba Lailatul Qadr. Su Nabi katawan nin u kanu i kapedtun a Lailatul Qadr. Ugaid na da nin i-fix. Enduken? Umana bu ka ini-fix su Nabi sa tig nin ika-23 i Lailatul Qadr, ay ika-25 i Lailatul Qadr, sigurista tu. Entu bu ba i kageran nin. Ay ka pama. Katinsa ba sigurado masiken nu Jawa. Ha? Na, ilay ka kun ba i kapia nin a. 10 timan i nasama. Sia ba pembantayan su Lailatul Qadr kagina sia ba nakatulun su Qur'an. Ikadua, tatap ka i kanduan nengka. Kagina namba i maana na Lailatul Qadr, magabi a kabagukul, bagukulen den san ba u ngin i katamanan na uman i isa salkitanu, kanu pageletan nu dua timan a Ramadan, ngin i kaped a bagukulen, bagukulen san ba u ngin i kadakel nin i manga taw a nia bu ba i mauli a kapuasa nin ka di den pakagaus sa temundug antu a Ramadan. Na di tu katawan den i makamu. Aden sia makamu, importante kena saki. Tu ba gemerama ku ba kay pendua aku. Ya muna dua sa mapedtalima na Allah. Ya mungubu sa dua nu, ya Allah, papamagayun ka su manga leader ami kagina sekami i kapasangan a pagkamalan. Ikadua na indua tanu i nangaden sa nia ba a simposium. Indua tanu sa Allah sa pakalenduka su umur nian. Lukes tanu nia si Hadja Safia, pangenin tanu sa Allah, parihalan nu Allah nanggu su manga suled nin taman kanu mulia tonin, ya masla na su kaluma nin a isa a ulama a pinakamaungangen na ulama, a Sheikh Ibrahim Abdul Bayan, rahimahullah, pangenin tanu sa Allah, paledepen sekanin na Allahu Ta'ala kanu surga. Allahumma amin. Bali 10 timan i bagangapan a, ugaid a magabi, kabagangap. Ka da menem Lailatul Qadr a malamag. Magabi bu inan. Sia bu nengka pagangapun na kagina Lailatul Qadr, kadsamban nengka 60 ragun a umul nengka sa dunya, na tapal sa kamagabi bu anan, ka amayka nasugat nengka, labi 80 ragun i umul nengka i timbang nin a simbatanan sa Allah. Bali upama ka 60 ragun i kuana na aden i seban ka labi 80 ragun. Umuma pun i temundug a Lailatul Qadr, aden den menem another a labi 80 ragun. Pakapagumul ka sanggagapila gatus ragun amayka masugat nengka su Lailatul Qadr, ugaid na da magaus a ngiawa nengka, ugaid na su simba nengka pinakadakel nu Allah, kagina endu pakalpeng sa kanu manga taw a nangauna salkitanu. Na upama ka bagapan i sa putiman a nia magabi. Na di ka san mapetu, pembatia ka sa Qur'an. Aden bu menem, nia bu kapembantai kagina Lailatul Qadr a san ba su Qur'an. Nakatulun. Aden menem sa putiman a malamag a manga sia menem i simba san ba. Ngintu ba? Sa putiman a gay, iganat kanu ika-1 na Zulhajji, taman sa ika-10 na Zulhajji. Malamag menem i nan i pembantayan lun. Enduken intu? Kagina nan menem ba i kinakumplitu kanu Qur'an. Su kinatulun nu Qur'an ku magabi, sia ku Lailatul Qadr na pembantayan, amayka kinumplitu menem su Qur'an, sia sa malamag. Na ngin intu ba a gay, iganat sa ika-1 na Zulhajji kanu malamag, taman sa ika-10 na Zulhajji, namba a manga gay, na manga sia tanan lu sa Allah. Su Lailatul Qadr, na labi 80 ragun i equivalent sa kanu kinasimba nengka sa Allah, amayka nagaus nengka. Amay menem ka magaus su ika-9 sa kanu Zulhajji, taman kanu ika-10 kanu Zulhajji, subla menem i kasela nin ba namba. Ngin i maana nin? Kinauma na Qur'an, masela a pembantayan ku magabi. Kinakumplitu kanu Qur'an, masela menem a simba sia kanu malamag. Kagina magabi kinatulun na Qur'an, malamag menem i kinakumplitu kanu Qur'an. Kanu ba entu ba? Iganat sa ika-1 na Zulhajji, taman sa ika-10. Ugaid na lu ta umbitian sa ika-9, di ta den pagamung ika-1 ka mauget. Matutu di ta makatahajjud. Lu sa ika-9, na entu ba su wukuf. Langun u pamegkagi na lu silan sa Arafah. Katawan ka ngin i taman a kasela nin ba namba a gay, kinakumplitu anan sa Qur'an. Ka masela a gay i kinatulun na Qur'an, ka nia ba Lailatul Qadr. Guna pegkumplitun nu Allah su Qur'an, masela bun a gay. Ka lu nin kinumplitu sa Arafah. Lu nin kinumplitu kanu ika-9. Langun a pegkagi santu na lu sa Arafah, taman sa guna makumplitu su Qur'an lu sa Arafah, na ya nadtalu nu Nabi, la hajja illa bi Arafah, da makagkagi su taw ya tabia na kalupan sa Arafah. Kagina masela den a gay. Kagina kinumplitu lun su Qur'an, ka pegkutba su Nabi, guna bagagayan nakatulun si Jibril, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Saguna nakumplitu den su agama nengka ya Muhammad. Guna makumplitu lu sa Arafah, na ya nu kaangun i kinaimportante na Arafah, da makagkagi su taw amayka da makangay lu sa Arafah. Na lu kanu ika-10 na Zulhajji. Kagina 10 timan i magabi a nia, 10 timan menem intu a malamag. Kinatulun na Qur'an sia kanu Lailatul Qadr, kinakumplitu kanu Qur'an lu menem sa kanu ika-9 sa kanu ulan-ulan ku Zulhajji. Na ilay nu kun ba, ka amayka masela i pahala nin su magabi a kinatulun na Qur'an, ka ya pantumu sa 1000 ulan. Maitu bun ba su kanggalebek sa galebek a mapia, lu matabu kanu ika-10 na Zulhajji menem. Masela, enduken? Ngin a tig nu Nabi, da den tig u Nabi kalinian nu Allah, pinakakalinian na Allah a kanggalebek kanu galebek a mapia, ya tabia sia ba matabu sa ika-10 na Zulhajji. Kalinian na Allah su kanggalebek sa mapia. Ugaid na di kalemagid i kalini nu Allah kanu kanggalebek sa mapia, lu katabu sa ika-10 na Zulhajji. Ya nakaidsa nu manga sahabat, Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah? Apia su kanjihad a di makagaga? Ya nadtalu nu Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah. Apia su kanjihad, di pon makalpeng kanu galebekan a mapia aluna tabu kanu ika-10 na Zulhijjah. Ya bu tig u Nabi makalpeng i pahala nin kanu galebekan a mapia aluma tabu sa ika-10 na Zulhijjah, na mana su mama linemiu sa walay, pinananggit nin i langun taman nin, taman sa nasahid, ka da den uli, taman sa apia i sapilet, da nin imbalingan ku walay, taman sa nasahid, entu bu ba i makalpeng lun i pahala nin su manga taw penggalebek sa mapia aluna tabu sa ika-10 na Zulhijjah. Ilay nu ka nga sia a pahala nin. Asal su penjihad menem a ustu. Karena manga nia penjihad nakapistol bu. Sa walu pedsandager, pegbuang-buang na pamagetanan. Umengka di gaid gadsulima na ipegkukum ay, asa giling. Ugaid u makineg i, sir, nan di sundalu. Aw, simbu itu ka itu. Kagina ya nin umatu ka pedsugur ba, asa pakapangawam nin sa Jakarta. Bu na penjihad. Na ilay nu, 10 timan i magabi, sabap sa kinatulu na Quran, 10 timan menem i malemag, sabap sa kanu kinakumplitu kanu Quran. Na bali nia tanu sa mesa ashrul awakhir, ika-21 den saguna. Nia den ba su kaped a mapia gaid a di petulugan. Langun taman na induan ka den sa Allah. Basta dua a manga mapia. Na nia bu ba i mapangeni ku sa langun tanu ba nia, iamung tanu sa dua tanu. Ya Allah, papamagayun ka pan su manga leader ami. Enduken, ilay nu si Ibnul Qayyim. Katawan nu si Ibnul Qayyim a padu a ulama. Na ngin a nadtalu ni Ibnul Qayyim, umana bu ka katawan ku kanu manga dua ku, endaw lu ba i malegan i katalima na Allah, na ya ku indua santu ba a dua ku, malegan antu i kapedtalima na Allah, ya Allah, papamagayun ka su gangunutan ami, kagina amengka mamagayun su gunutan, gapia su dalepa, nanggu gapia su manga taw a pegkamalan. Na samaya na ulit aku kemuinta, matabi den menem samaya. Enduken ka matabi? Malegan den menem i election sa manga kupitan. Kapitan. Galimbanta ka taman a puasa nia. Ha? Na ngin, induan nu den i langun a dua tanu. Iamung bu sa dua nu i makagkaluma ku bu. Iamung bu. Ina magaga ku mangeni sia kanu. Di sa manga babay. Magaga ku mangeni sia kanu. Dapat sumpat. Hoy, manga babay. Induan nu. Katawan nu enduken? Kagina nakauma su Quran. Quran ba nia manga bai, na u di kena bu man sabap sa Quran na da katagan. Na, yang kurang jaga. Da katagan. Enduken sa da katagan i? Na di kena saki mitaw ka su Allah. Batia nu kun ba sa Suratun Nahl, ika-58 ka ayat. Ugaid a di nu bagantuki a. Ka ayat i pedtalun ku a. Ngin i pidtalu nu Allah? Wa idha bushshira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Amengka makineg u manga mama, ya pimbata na kaluma, wata a babay, di den silan muli. Taman sa imbulag iyan su kaluma niyan. Kagina ya wata na babay. Ka ya tindeg u manga Arab a wata a babay na papegkaya sa pamilya. Ino ba? Taman sa amengka sulin iyan su kaluma, condition, ngin? Imatay iyan su wata a babay. Kagina da katagan nin. Ya niyan kaya sa babay, mana binatang. Amengka goma na gay nin su manga babay, di pendugen u kaluma, kalupa pagigan kanu igan nu manga unta. Amengka matay su mama, kawasa su mama, di makawaris su babay, ka embalingan su babay sa ulipen. Mangga kapagiran siya kan. Ugaid a guna makauma i Quran, ababa. Ka makanaraka kami amengka rides kanu pia-pia. Nu makena order, paganay in-order sa kami Suratun Nisa, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ay, manga mama, pia-pianan nu den i kadtagapeda nu kanu manga kaluma. Pia-pianan nami. Panun? Di nami papamantialin. Ka sekami i bamantiali. Ha? Ilay nu ba? Taman sa nauma kena order. Pia-pianan nami sekanu. Taman sa entain i makagaga. Taman a pat kataw, tantu di kapasangan su sakataw. Menada mana ustaz, embitian ka mana niya. Kagina agama. U di nami embitian i niya ba marakel i babay pakabubug. Enduken, marakel i mama mangaluma, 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 mangaluma. Ugaid na di nin pakanggay su kawagib u manga kaluma. Ya nin bu ba kapag-abroad ka pumatay. Guna kapag-abroad a manawag ka timpu a sabun, kaya masimpit a kataman. Mapapet, nangaluma den menem. Gagapat kataw i abroad a untangawa. Pegkigkil bu ka idsan dagin, manga abroad i kaluma nin, untangaw a mama i nan. Ugaid na amengka untangaw i namba a mama, saka untangaw pan i manga kaluma nin antu. Lu kanu sadi, o katawan ka bun i untangaw, lu ka tinumumpu ka. Na niya ustu, ugalini ku bun pendoya, pami ku siya. Isa, dua, telu, pat, lima, nem, pitu. Siya ku ba? Ya, itu yang sekanu pe ibagamu ku apia ku ginawa raku yamu. Apia ku mubay sa pitu kataw a. O, apia mamanung ka ibagamu aku. Mbibiti ato mo na mapia. Basta kena ku menem senior. Kagi aku makusuk. Bagu-bagu sa gagarawan kagina ukigin. Na tanuri ka. Nauma kena order, kagina special kanu a manga babay. Special kanu. Panun antu ka special, tanuri ka, da babay a special sa dunya, ya tabia babay na Muslim. Kaya ba? Enduken, babay na Christian, tabia bu a. Babay na Christian, mapakay a tulikan ku i lawas i. Mapakay a kembilen ku magayun ka. Mapakay a pagkagingen ku apia rake makawin ka be live-in. Ugaid na babay na Muslim, ya pan basi pinamakay pagkagingen apia su kadtulik ku kanu aurat nin, iniharam a Islam, amengka aden katagu kanu itungan ku. Kagina di kapakay sa babay na Muslim i pedsamunsuya. Ha? Ba Maguindanaon mainang samunsuya. Banigundan. Samunsuya. Ha, ini dun. Babay na Muslim. Namba i important. Important. Mailay nengka niya sa mas kuan a social media. Tabia makasapu tabia, panabia ku penakakena angunin. Aden anan manga babay pusi kasigundan. Niya ba i manga babay a niya. U niya bu mama i taga Tenorio su keranggu. U seka bu mambu i babay a apia ka itam bu cak. Ha? Ngin namba a manga babay? Manga babay a nawan na kaya. Manga babay a nawan a mula-mula i pamilya nin. Manga babay a nawan den na kaya su manga suled nin. Enduken, panun i katikan ka sandeng-sandeng sa suled nengka a babay i mamba i kaya bu na beliu kalman. Ini ba? Na upama ka nakasapeng sa aurat a pidtatulik. Niya ku temu i ginawa ku kuminsa pedsapeng sa aurat a. Pendyadan ka i ginawa nengka. Kinandyadan ka pambanan sa ginawa nengka naraka ka den. Man madaha nafsahu fahuwa kadhab. Entain i taw a pamedtan nin i ginawa nin antu ba i pupus i kalebut nin. Bali langun ba niya. Pipia-pianan kanu den a manga babay. Nauma kena order sa pia-pianan sekanu. Panun i buntal a kapia-pianan ami sekanu, kaisa tut'imha idha akalt. Pakanu amengka gagutam. Ikadua, wa taksauha idha iktasaita. Pambanggaan nu amengka gapayangas den su aurat. Ikatelu, wala tuqabbih. Di nu pengguljiki. Panun i pengguljikan, aden antu a pamanugan. Dian ku magalingan sa ati kuta. Orang gitu, kaya kata niya nga mababay. Katawan ka intu kapia-pianan su babay, kagina makayat kanu man sa nanan. Enduken, malubay pan su lawas nu, malemu kanu pan makaludep sa naraka. Tu ba tig nu Nabi Ibrahim, panadaka kanu, kagina su kapanadaka entu ba i pakapupaw sa kanu apuy sa naraka. Ngintu ka ya madakel a taw a nanadaka na babay? Kagina dua timan. Ikaisa ngali. Nakambidaw tu silan sia ki kaluma nin. Nggagalima kataw ni wata nin. Nasakit i ginawa nin ki kaluma nin. Tig nin, seka i mamadaka tagan nin. Uni ka pegkatika ka bedtu sa sadaka tagan nin, i 5 kataw nin na aren. Matag apa na? Kababa. Na ngin a ikadua a kapegkanadaka na manga babay, sabap kanu lawas nilan. Kagina di nilan bagulaman. Benal den, aren antu di nilan ipakembil, ugaid na ibanguyat nilan sa lekami a manga mama. Ya nin ganggula, bantangan ta i bitiala. Langun tu na aren tanan limban nin. Entu ba saki nia ba i limban ku, upama bu ka panguyatn aku nu, makajendit. Di, ya mapia tu, apia nin ginawa, telu nin bun. Kari kalu aren tu kasapat. Ugaid ipaguna ku sa kanu pedsapal. Aren antu kumpiyansa na may batay unta kung basi ustad. Ay, kajendit aku. Gabatalu aku. Ay, na ya den pinakamapia, tuntul ka sa panduan na agama. Ilay nu manga babay a. Nu makena order a, pia-pia na nin sa kanu. Wala tadribil wajh, di nu pembetaya tig u Nabi su manga babay nu sa beneng nin. Ya, pia-pia na kanu. Di ku papamantialin. Taman sa entain i makagaga. Enduken intu kapat? Para di ged kapasangan su sakataw. Kagina endaw den i kinanduayan ka pegkabagu ka man. Nu pa, batay niya. Minuna sa manga RDA ray pegkukumaya. Endaw den i kagayuma, kanduayan ka, insya Allah pegkabagu ka. Na may ustadz, mapasang man a benal. Di ku benal matalima. Da den problema u di nengka pedtaliman, ya importante saki pedtaliman ku. Ka kena bun saki pegawing ka luwakay. Ikadua, pagkiyug ku sa di ka makanduaya, pamandunggus ka. Ngin, patiunut ka sa panduan na agama. Kagina kagilek ni mama anan sa panduayan ka nin. Amengka mama sa munsuya, na tig nin, ya ku, kanu ka sangka kamulkana. Ay ka ba? Na panun i kapia-pia nengka bay, asal di ka makanduaya? Steady man. Aren manga pia ku. Ugaid na lu ka bu sa ludep a kuartu. Da ka pebperfume sa beliu ka. Ka entain i pedsandagan ka da gapakay makakembil sa lawas nengka ka aden kaluma nengka. Ugaid ya ka edsandagi na si kaluma nengka. Kagina endu steady latest i kapegkeni sa leka. Ka upama ka ilay ta i manga babay, tabia bu, panabiya ku bu. Aren saguna manga babay, endu nengka umabaw a mamutu bagu ku kinawing. Ku kinawing ka mambu, nggagalima ulan. Gabuing-buing ka na perfume, gabuing-buing ka na lotion. Ugaid u pegkatua, gabuing-buing ka na Omega. Omega, Efficascent, manga Pau, langun namba. Aren pan antu a manga ahus, pegkimbur na, kaya na. Tu pa maitu ba pengground. Na para di ku ged pengground, atu ku ren. Ugaid paminum na mi bagatuan. Sia ku ren paminum sa talikuran. Di ku menayang. Bali sia bu taman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.